Kijk, het is mijn moment. Kijk hoe de lente van groen bloed binnenkomt. Ik bereid mijn schrift voor om een beetje te schrijven over dit fenomeen dat in Salto aankomt. Mën na peex mun na gelaw xob bi garab gi di seeri dee ak garab gi di muree ak garab gi di asal te dina yóbbu xeetu yaasin si penk yépp si segg yu yeesi si yim fàtte te dina fàttali ni dundu ak yeewu am na bis bu ñu tudd bisu taalifkat yi c'est la taalif. Толстой написал «Воскресенье», повторно начала «Сила життя и амбіції людей», а зараз вже на першій страниці. Отак і прочитайте її. Якщо так важливо сказати поету, то що життя і повертається на своє місце. А люди борються проти всіх сушей природи. Подивіться також на весну, Ілона Ридона в музеї Пушкіна. La donna rosa è nuda sotto l'albero immenso. Non c'è niente da dire in questo 21 di marzo. L'ho già scritta molti anni fa questa primavera, mentre i salici crescevano e offrivano chiome rigogliose. Cogliete le rose prima che si sfoglino. Fogli e fogli di libro si abbandonano nella fragile speranza del poeta. Planea sobre la vida, fulgores de otros mundos, te estallan los ojos también estrellas de agua, secadas en la cala de la infancia, cuando regresan los ángeles rendidos, ya sin sal, sin alas. Und du versagst, ich Schatten zu fangen, Fetzen an der Leine, die Watze, die Worte, die Stunde, die dir am liebsten wäre, Geschehen, die Toten, die Gestechen an den Beinen. القوس قزح جميل بزاف ما يكطيح الشتا وكيبان الشمس. An jenem Tag im blauen Mond September, still unter einem jungen Pflaumenbaum. Da hielt ich sie, die stille bleiche Liebe, in meinen Armen wie einen holden Traum. Und über uns im schönen Sommerhimmel war eine Wolke, die ich lange sah. Sie war sehr weiß und ungeheuer oben, und als ich aufsah, die ich lange sah. Desde aquel día, muchas lunas se han zamullido en silencio y han pasado. Los cerezos habrán sido arrancados. Y si me preguntas, ¿qué fue de aquel amor? Te contesto, no consigo acordarme, pero aún así sé a qué te refieres. Aunque su rostro, de verdad, no consigo acordarme, ahora tan solo sé que entonces la besé. Even the kiss would have been long forgotten if that white cloud had not been in the sky. I know the cloud and shall know it forever. It was pure, white, and oh, so very high. Perhaps the plum trees still are there and blooming. Perhaps that woman had 6 children too. But that white cloud bloomed only for a moment. When I looked up, it vanished in the blue. La mirada inventa el món, la llum. Aquí comença el naufragi de l'ombra o la secreta deriva dels ocells. Sous la paupière, la matière blanche, la lumière noire, l'éternité suspendue dans l'air comme une musique muette. I invent a body and a journey. Poem, Sand Liquid Sun, ink, a rock at the foot of the clouds appearing. Altra vegada torno a ser el lloc mateix on sempre arribo. La mar on viu la filla del més damnat dels déus i aquella gran bagassa del dolor que porta per nom melanconia. كلشي كيتأجل بشوية لغاية الشمس، كلشي كيستنى ساكت غير نسمع هزة خفيفة، العافية البيضاء والماء الكحل كيجيو في القلب هاد الجزيرة مكتوبة صافي، في البحر ساكت مظلم. Лишь только голое слово, твое и ничего больше, что отображает жизнь, переполненном обещанием одиночестве, где возможно все. S'esvaneixen els dubtes, la foscor clara es torna i els sols variants i múltiples cauen damunt cada mot, el cobreixen i donen força. الأكثر أهمية من الوجود هو أن تتوافق مع مضمونه كل كلمة وضيحة مثلما هو الشعر. Jest ogniem i śniegiem, jest smutkiem, jest krzykiem, co radość roznieca i światło przemienia ciemności, dawny nasz kostium upadłych aniołów. É o ponte, é o rio,
é a memoria que abre fendas ni meu na ferida incandescente e nos abre intransponíveis abismos nas veias. C'est la mère et la sainte et le désir qui a créé mieux qu'un Dieu, des futurs meilleurs et font d'autres mondes enfin possibles. Quand le chant extrait les voix, ils font les ombres.